Horas madi hita salhukna akadamang dainang doh sudaya kadongan nah holongan di bagasan guarne tu hatta Yesus Kristus. Au Pastor Markus manurung OFM Cup toktong doro mangibati hita laho patul hason mangari-mangrimangi hatan Tuhan di minggu Advent na paduahon tahun C. Pajahaw parjolo sian buku nisi baruk biddu 5 ayat 1 sahatu sia. Pajahaw paduahon surat Apostel Paulus tu halak Filipi biddu sada ayat 4 sahatu onom ayat 2 sahatu 10 sada. Barita nauli sian Lukas biddu tolu ayat 1 sahatu 25. Ahado ipolana. Pajahaw parjolo patuduhon songo dia debata manogihon umat natading di Jerusalem asa ditadikon nasida arsak ni roha jala asa dipatuduhon nasida pakirimon mararupo debata natotong manugunugun nasida tudalan haluaw hata ni debata marhite si baruk sisian ni panurirang Jeremia maripolahon pakirimon tungulu nanangro di patadahon tu bangsa Israel ditiki adong arsa doho haporsuhon hata akulakul dipasaha si baruk ninna madok bangsa Israel najolo di sarak-sarak musudo akka yanakonna lapatanna tangisini huta Jerusalem laho nasida mardalan pat meninggalkan ho imana masa ditiki tertaban hala Israel tu Babel alai saunari ditaruh debata nasida mula tuho tu Jerusalem dilajja di bagasan hasangapon songon na digijang ni tadu harajaon marhite pajahaw parjoloon naing dipatuduhon soso-soso ni si baruk asa tubuh hamubaon ni roha di bagasan pabahenan ni natakas dihadirion ni bangsa Israel di bagasa pajahaw paduahon di patadidahon dopo dan ni Apostel Paulus tu halak Filipi asa padut patuduhon holong bijak memilit aha nadenggan sigap mengalului habadiaon jala ringgas mapabuehon hasit tongan sah tu haroroni Kristus na padualihon tung masai gomos do padohan ni Apostel Paulus tu halak Filipi maraku holong si hol doh tangyang songo sahala na marhaporseaon di masa pada menegamonon tung masarikot mangulahot tona ni Apostel Pauluson nah hinirim ni Apostel Paulus dang naholan parubahon pabikirion alay ikon takas jala paltak di bagasan pabahenon rumang ni Kristenon na dumu tuon ima parulaw Jesus sadiri na totong pamuliaho debata barita na uli di minggu Advent na paduahonon tahun ceon patariason gora-gora ni si Johannes Padidi gora-goraon maripolahon hamubaon ni roha na nienet na siya buku ni si Yesaya tung masay takas do di suarahon Johannes Padidi na adong natigor marroha alani hasit tongan na siya dewata adong nanengro naso adong roha nageluk ima nanengro Jesus si palua tung masarekot tubuhonon roha nama nomu-nomu jala paradehon diri tu harorona marhitiun tung masai dihirim dosian akka namar haporsiaon roha narade jala roha naukap ditugu-tugu sinodang hamuliaon nasian debatai dang na ditugu-tugu diri sa diri alani tung masai ko do tubu hamubaon ni roha dijolma jala na ikon tardidi ibano sadai pola na buhi si babagasota siya nakapajahaw di minggu Advent na paduahonon ima
manomunumu Tuhan marhite na paubahod diri totong do rade de bata manugu-nugu kita asa martangyang jala asalam rade ubegesa kita akahalak naung persea tu Yesus tong do makirim di Jerusalem na baru do diharoroni raja partigori tutu nata hirim dang be haroroni si Mesias songon nah hinirim ni hala Israeli alai ima haroroni Yesus adiri na sobal diguari haroro na padua dihon dinaroi bana manguhumi halak na mangulu doho na mate songon natadok di bagasan hapor seota na 12 tung masai rekok do hita akan na porsea pau kapo jala para deho dalat di tuhadi sipata tung masai mauldo jala borak do sipata pada deho dalat di tuhadi alai tung masai mura pada deho dalat tu diri sendiri dang pola sukunota songo dia jala aha dalan di tuhani ngulut ta sadiri do dalan ni tuhani alani i tabai madenggan ngulut taon rura haga leot tado naikon sigohota digohi do akka ulaun nahina lomohon ni debata gijang ni rohatta do akka dologi naikon si pados dosota hageduhan ni parniulaut tado akka dalan nabekuk naikon si patigorotta sayang dia ma di bagasan masa atpenon lamukap rohatta manom-nomu Tuhani marhite na para deho daladna ima dirita sadidi nata patuduhon dohot akabako na denggan doho parulaw na makorholas ni roha Tuhan manama masu-masu amen.